Komið sæl. Við ætlum að halda áfram að fjalla aðeins yfirborðsflatarmál og snúa okkur núna að sívalingum. Í síðasta myndbandi þá vorum við að fjalla yfirborðsflatarmál og hvernig það reiknað. Og eins og stendur hér þá finnum við yfirborðsflatarmál með því að taka flatarmál á hverri hlið fyrir sig og leggjum síðan allt saman. En þá hægt að spyrja sig hvað gerist ef það engin svona formleg hlið á hlutum sem við ætlum að reikna. Eins og til dæmis ef við erum með svona sívaling, getur verið baunadós eða eitthvað slíkt, að þá varla hægt að kalla þetta sem eina hlið hérna utan dósina. Þannig hvað gerum við þá? Skoðum það aðeins. Hérna byrjum við með rétthyrning og við kunnum öll að finna flatarmál rétthyrnings, það lengd sinnum breidd. Ef þið takið svona blað, prófið sjálf að gera það sem ég að reyna að gera á myndinni hér. Það að segja að rúlla því svona upp, eins og þegar þið voru lítil og voru búið til kíki úr blaðinu. Þá þið komin með þetta form sem sívalingur. Hérna. Og það sem breytist núna að áðan var ég með lengd og breidd, en rúllaði þessu upp og þá kallast það sem að áðan var breiddin. Það hægt að kalla það núna ummál. Það á þetta svæði hér. Og hins vegar það sem að áðan kallaðist lengd, ætla ég núna að kalla hæð. Og þegar ég síðan búin að rúlla þessu svona upp, þá kallast þetta ekki lengur rétthyrningur, heldur þetta svæði hér sem ég að reyna að útskýra núna, kallast þá einu orði möttull. Þannig að ef við hugsum aftur baunadósina sem ég nefndi áðan, þá svæði sem að miðin á, það svæði sem ég að lýsa núna og það möttullin á sívalingnum. Og hann þannig að við reiknum flatarmál möttuls með þessari leið hér. Við tökum ummál og margföldum á hæðinni og ummál ekkert annað en þvermál sinnum pí. Rænum aðeins í gegnum þetta aftur. Við vorum sem sagt með rétthyrning. Þar sem við vorum með hérna lengd og breidd. Þegar ég rúllaði þessu upp, þá breyttist þetta svæði hérna og það var allt í einu orðið ummáli. Áðan var þetta breidd, en nú þetta ummál. Svæði sem hérna uppi kallaðist, hérna sem samskeytin ef ég rúli þessu saman. Og þið getið séð það fyrir ykkur ef að þið takið blað og rúlið því svona upp. Þessi samskeyti voru áðan, eða eru núna á sívalingnum kölluð hæð, en voru áðan á hinni myndinni kölluð lengd. Þannig að flatarmál fyrir þennan rétthyrning hérna lengd sinnum breidd og það áfram nema í staðinn fyrir að vera með lengdina þá ég með hæð og í staðinn fyrir breiddina þá ég með ummál. Og þess vegna hægt að setja fram að flatarmál möttul sem stendur í bleika kassanum ummálið sem þetta hér áður breidd sinnum hæðin sem var áðan lengd. Og þar sem að við vitum hvernig ummál reiknað, þá það ekkert annað en þvermál sinnum pí. Þannig að almennt þetta sett svona fram, en það líka hægt að segja að flatarmál möttuls þvermál sinnum pí, af því það ummálið, og svo sinnum hæðin. Ef við höldum síðan áfram, að því við erum að tala yfirborðsflatarmál, að við þurfum að passa okkur að hafa þá allt yfirborðið með í dæminu. Nú erum við bara komin með þetta svæði sem kallast möttull. En ef við höldum áfram, yfirborðsflatarmálið eftir sem áður summa allra hliða og ef við erum búin að finna möttulinn þá þurfum við líka að finna botnin og lokið ef að spurt yfirborðsflatarmál. Og það eigum við að kunna líka frá fornu fari. Lokið og botnin hvort tveggja hringur. Og til þess að finna flatarmál hrings, þá það formúlan radíus í öðru veldi sinnum pí. Þannig að með þetta taka allt saman, þá yfirborðsflatarmálið reiknað þannig að við tökum möttulinn, sem þá ummál sinnum hæð, pluss lokið, sem radíus í öðru veldi sinnum pí, og botnin sem væntanlega jafn stór. Og kannski óþarf að reikna aftur. En við skulum enda á því að taka eitt dæmi, þar sem við beitum þessum reglum sem ég var að fara yfir og hér bara að mynda sívaling og
beðið að finna yfirborðsflatarmál hans. Nú eins og með kassan í síðasta myndbandi þá þurfum við bara að keyra skref fyrir skref og taka eitt flöt í einu. Við byrjum á botninum. Og botnin hringur og til að finna flatarmál hrings þá ger ég radíus í öðru veldi sinnum pi. Sem hér þá 3 í öðru veldi sinnum pi. Og þetta gefur mér flatarmál botns upp á 28,26 fersentímetra. Þá botnin kominn. Hérna. Nú lokið jafnstórt, þannig að það líka 28,26 og þá bara eitt svæði eftir og það þetta svæði hér sem við köllum möttul. Og hvernig gerum við það aftur? Jú, til að finna flatarmál möttuls þá gerum við ummál sinnum hæð eða þvermál sinnum pi, þetta ummálið, og sinnum hæð. Þannig að ef radíusin 3 þá myndi þvermálið vera 6, svo kemur sinnum pi og sinnum hæðin á sívalingnum sem 8. Og þetta gefur okkur að stærð möttulsins rúmlega 150 fercentimetrar. Og ef það væri bara spurt möttulinn, þá geti ég svarað þessu hér, en við erum að spyrja yfirborðsflatarmálið, sem semst allar hliðar lagðar saman, þar á meðal lok og botn og möttullinn. Þannig við endum á að leggja þetta allt saman og þannig fæst svar við dæminu. Þannig yfirborðsflatarmál þessa sívalings þá 207,24 fercentimetrar. En við skulum ekki hafa þetta lengra að sinni. Takk fyrir mig.